foule. Depuis bientôt 4 ans, nous vivons étrangers. Parmi nos ennemis, nos morts invengés. Retranchés, exilés du reste de la terre, accablés dans nos murs sous le joug militaire. Eux toujours, eux partout, étonnant leur orgueil, en maîtres insolents franchissant notre seuil. Le regard dans la rue a des reflets farouches. L'air que nous respirons a passé par leur bouche. Pour eux notre futaie, et pour eux nos vergers, et pour eux les troupeaux que paissent nos bergers. Ce qui fait la richesse et la beauté des fermes, tout ce qui dans les champs fleurit, tout ce qui germe, tous les dons de la terre iront, jusqu'au dernier, pour près de nos soeurs garnir leur grenier. Leur justice nous tient courbés sous sa férule, elle tourne au Sénat dans les chaises qui rulent, et vous colle au poteau si vous avez osé quelque rébellion au service imposé. Aussi, satisfaisante à l'ordre de rejoindre, vous avez tout bravé plutôt que de l'enfreindre. Aussi, leur trafic spectateur riverain, vous avez dénombré les voitures d'un train. Celui de l'armée, celui de l'empire, tout exige en ce cas que le coupable expire, qu'il expire au gibet ou là-bas, dans les fers, en des tourments que Dante est placé aux enfers. Que n'avons-nous du moins pour tromper notre attente? Un sourire venu de la patrie absente? Un mot de nos garçons? Un mot? Un signe? Un rien? Mais que nous les sachions vivre et se battre bien, et que, si leurs pensées sur leurs vieux se reportent, ils sachent que chez nous la flamme n'est pas morte. Hélas, tels des captifs, tels des pestiférés, parqués en quarantaine, on nous garde enserrés, tandis que la faim torture nos entrailles, l'âpre soif de savoir jusqu'au cœur nous tiraille. Patrie, où donc es-tu? Nul n'entend plus ta voix. Ta grande voix tonnante est si chère à la foi, car au bruit du canon nos âmes réveillées, de nouveaux espoirs s'ouvraient émerveillés, et le sol en tremblant secouait nos torpeurs. Folle et vaine espérance, échos vains et trompeurs, depuis, sur l'horizon le silence retombe. Où donc es-tu, patrie? A-t-on scellé ta tombe? Nos âmes sans drapeau baissent le front. Les leurs, effrontément au vent, font claquer leurs couleurs. Ô symbole odieux, ô funeste présage, reverrons-nous jamais ton fier et doux visage? La patrie. Jésus prit en pitié la foule, et de 7 pains, hôtes miraculeux, rassasia leur faim. Que de béatitude et quelle paix céleste, dans les cœurs agités suramenait son geste. Subjugué à ses pieds, la foule crut en lui. Ô peuple, que ta foi soit la même aujourd'hui, étouffant ta souffrance et ta plainte importune, soumets à ses décrets ton sort et ta fortune. L'ouragan a fauché tes moissons et tes fleurs, abattu de tes fils les plus beaux, les meilleurs, et dans ce cataclysme unique, en sa furie, désespérant de tout, tu cherches ta patrie. Pourquoi douter, gémir, errer désemparé? Sèche tes larmes, viens. Je sais un lieu sacré, où flotte sur l'autel un vieux morceau de serge, qui brille, tricolore, à la lueur des cierges, où, sous la voûte auguste, un hymne retentit, l'hymne qui nous exalte et qu'ils ont interdit. Refuge inviolé de la prière antique,
Viens y prêter l'oreille de divins cantiques. Librement laisse-y s'épancher ta douleur. Tu me retrouveras au pied du Sacré-Cœur.